तुम 32 फाउंडेशन दे के तालोन लद्दाख सूर्यहुजान चपरा लांगसो लोंग लद्दाख नाची तोंगदुन लोंग पॉट दी तुम निंगारोंग पार लो लपेंके लद्दाख अलांग दी तुम kukima kimang son an alang ditum memorandum nang pidin lo so memorandum litum akehai CM sir Dr. Turam Longhang sir alang dipani litum idam po alang li ke claim ke dam kado ko veta chini lo alang li son thot ke claim ke dam ke mila pen ke rat pan ke lang ke pang li son ke litum nahok ta thekam long le ba litum CM ke do an ke litum thekam long le lang alang li Kupima lang li tum nagi pieson anke alang li pachunpon po busini dining khel card. Thank you. So tangke nang hen kan thanpon tha pini labang so japalang so labang so ditang aklamang nang tum sangkar rahni labang so SGB tum labang so foundation de labang tha Pini Ladakh Japra Langso Cultural Complex along Thongkep Rahini Apong All Karbi Long Sarkari Gambura Association Tihek Penke Akazibapu Labangso Foundation de dak Silenijan Circle andar Arlosi Nilitum Pining Bangke dak si Klempon lo Lapen ke Labangso Mai Aphan Ladak Silenijan Circle latum Penangan ke klem ke dam Piduk pensi Mesen pensi lang litum klem dam pen Pinya mai Sita Munit kacetong ongdung pen Sarkari Gambura ongdung atum pen kacetong tek damlong non West Karbi Anglong lapen ke Karbi Anglong Circle Plido Circle Pli pen pangrumpet prai parusir kep suse Sarkari Gambura do sita ini abangke kacetong ong pikangyang lo Hello Wing Meghalaya border Morigaon border Sarkari Gambura West Karbi Anglong pen sita nang cetong do pini nang litum labang so amelong kachpai pon alam the ipirun labang salam thena Nilitum kaceperai pon ba pini Labangso Foundation dia hut nilitum bangbong kacethan kacimum pon alama bangkela hello kedam tang Sarkari Gambura tum ke claim ke dam ason tak taksi ke bangjilang arni ba e prangan ke rong ru barlo kaching thur asaya mo long mane ke claim ke dam kacerap donji sarkar pensita kaita cherok tok ke dopen rong ru barlo kam jam ke claim along sita kacerap donji rata phansita kang thur ponji asai lahai hui claim ponangi pu ta nilitum kachepin khat pon ba kiri pon alam lapen hinia bangkela hello nilitum Sarkari Gambura tum arji dingklui pen lo long standing demand pukok lo nilitum Sarkari Gambura tum aphan anong nam asap sap ke authority atum nelang ponangji pu ajoine pen pini memorandum sita honorable CM aphan nilitum pajir alangli phan ka pijir ji aphan si nilitum sik dang pon lo lapen Labangso teng pen honorable MLA difu niso terang pi alang lisis pini nangacetong dun lo Dr. Tuliram Ronghang alar lasi alang lipansi nilitum pajir pon lo lapen hal dakta lahai huya si nilitum jong pon lo ebang ya sengkal kami losondok thama tum losondok thama main tum tengpon lang jilo nilitum foundation de ke lage katalon ke lage isi birthday celebration ar komason lopot athe Sarkari Gambura Karbi Anglong ke 1903 pen lo ke chengsi Sarkari Gambura Labangso pi pen si wangbom pen 1900 sorry aningkan kali 1994 aningkan pen ke East Karbi Anglong la West Karbi Anglong Sarkari Gambura atum muntilo je ilitum Sarkari Gambura atum sita ebang isia song pen si ilitum jada akam sita claim nangi Labangso pen ajok se 1994 West Karbi Anglong along association senglo Tihek pen ke akaziba po lasi Labangso foundation de mate Labangso birthday bang kanilitum ke association ke pangtang pon bom nang dia pot la kanikan wang tanitum talon pon po ini labang so me pen jona le karbe lo ala pon pilo nang hen kan yeses ki pen tum ya Karbi Anglong ara taphan Labangso mai pen isi message ke lahelo nilitum Sarkari Gambura tum asai e prang ke bang jilang awe ansita rong ru barlo ke claim ke dam ing samjin pen ke do thekji rong ru barlo kapang ri pame thekji lapen ke development rong rup kaching thura sayamo long isi alam ke toar daru pendang lok ijun alang pendang lok
ba merihing pendao lahai sarkar ke claim along sita cerok tok pen ke jong dun thegi kapik lang dun thegi lahai asai ke sarkari gambura tum pen sita hok pet pen claim dun nangi pusi ini lamang so mai long nili tum che prai po Armu anggap cetong armu ka nili to mo heta nili jong dam lo Faro sirke bak sosea sarkari gambura dolo pini ke isi ako ningarong meme la pen hok meme labang so maya long rong asara tum ta isi alam ke paro kalam pe gangulia gambura pulo gangulia gambura tum ta alang litum labang so mai nang lang dunji pun nang cetong dundo lapen ke along aprek aprek penta rong asar tum ta nang cetong dundo la posini li che hok piglo pet kerjang nong suruh yang datang pandu. non exactly pangrumpet ke 59 do Lapan siya lang, muhat lang na tumahin mereka ni Jepang. Village council lang alang putak. village council la long bang kala hello mojong se village council dolo pulo tangte sarkari gambura tum sita aladak sthan donang po polam pensi nilitum lahin lahin sarkari yang gambura tumang bob kacethan kacimumpot ate hakku penta labang so ang tundokok nilitum ta sarkari gambura tum sita traditional ang tunta dokok laposi village council e do pusita sarkari gambura lapen rongasar ke claim rapet po